أدخل القطعة المعدنية المسطحة في المشبك ثم شد الحزام. لتحرير الحزام ارفع غطاء المشبك. Your seatbelt must be securely fastened when you are seated. Insert the flap tip into the buckle and pull the strap. To unfasten, just lift the buckle flap. في حال نزول كمامات الأكسجين، اسحب الكمامة الصفراء باتجاهك ثم ضعها فوق أنفك وفمك. اسحب الشريط المطاطي وتنفس بشكل طبيعي. وتذكر، ثبت كمامتك أولا ثم قم بمساعدة الآخرين. If oxygen masks drop down, pull the yellow mask towards you. Place it over your nose and mouth. Adjust the elastic bands and breathe normally. Remember, secure your own mask before assisting others. سترة النجاة موضوعة تحت مقعدك. عندما يطلب منك طاقم الطائرة، اسحب السترة من المكان المخصص، البسها من فوق الرأس، ثم لف الشريط حول خصرك واربطها بإحكام. قم بنفخ السترة عبر سحب المرابط الحمراء بقوة نحو الأسفل. يمكنك أيضا نفخ السترة عند الحاجة عبر الأنابيب الحمراء. لا تنفخ سترة النجاة إلا عند صدور تعليمات الطاقم وعند مغادرتك للطائرة. Your life jacket is stored under your seat. When instructed by the crew, remove it from the stowage. Place the jacket over your head. Wrap the strap around your waist and clip it securely. Inflate the life jacket by pulling both red tabs firmly downwards. The life jacket can also be inflated by blowing into the red tubes. Do not inflate your life jacket until instructed by the crew or on leaving the aircraft. يوجد 8 مخارج على هذه الطائرة. كل المخارج مزودة بزناقة نجاة. سوف يشير أفراد الطاقم إلى أقرب مخرج إليكم. This aircraft is fitted with 8 emergency exits, which are equipped with an automatic evacuation slide. The cabin crew will now point out the nearest emergency exits to you. سوف ترشدك أضواء الطوارئ الموجودة في الممرات الأرضية إلى أقرب مخرج نجاة. قبل الإقلاع، يرجى قراءة بطاقة تعليمات السلامة الموجودة في جيب المقعد الذي أمامكم. Emergency path lighting is fitted on the floor to guide you to the nearest exit. Before takeoff, you are kindly requested to read the safety instructions card. This can be found in the seat pocket in front of you. يجب إطفاء جميع الهواتف المحمولة والأجهزة الإلكترونية.